Then sings my soul, my Savior God. How great thou art. How great thou art. How great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art. How great thou art. When Christ shall come with shouts of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart? Then I shall in humble Whawhtai wa matango Fiafia ma pespesenga o le nei tūlā. Ia o le nei taimi, ia o mai o le tatou pespesenga ma Vivi'i i le taimi le nei o le a whaamalolo nai, ia e tā pena pena ai o le tatou sauninga, i le tūlā e se fulu ma le lua tolu se fulu o lo lumala nei. Ia fio mai matala mai ao tatou whailotu whatasi, tatou si tapua i le tua le Vivi'i ma le whawhtai. Ia awa o le nei yaso. Ia o le taimi le nei, ia o le whai wina le nā o le tātou pespesenga ma Vivi'i o le atua. Ia a o le pese muli muli o le a whapea o na tāpuni ai o le tātou nei pespesenga. Whamai e le toe whaolaola mai ea ia te i mātou. Ina ia Fiafia lava lo nuu ia te oi o upu nā le whaisalamo e varu sumalilima i le whai upo ono.
O le pese ua whaingoa ina Yesu o lo uto vine. Ia usi mai alau whaafonga. Aore nei taimi tātou whai ule talo. Ia ona tātai nā tuai leo le tātou pese moli moli. Whaafutai le tua. Mo e au mai o le vi ingam pese pesenga yo mātou ngei notu. Mātou te vivi'i ma whaafutai e tuai i lawa fio. Ia vi ia oilo mātou tamai whaavavau lava. Ele swafo Yesu Kirisu. Amen. Vivi'i